Fyrsta máli sem ætlum að ræða við ykkur hér í kvöld, það stjórnarskráin, það síðasta máli sem var afgreitt frá þessu þingi sem lauk aðfaranótt skírdags. En heildarendurskoðun á stjórnarskráinni mistókst á þessu kjörtímabili þrátt fyrir þjóðfund, stjórnlagaráð, þjóðaratkvæðagreiðslu, Feneyjanefnd og alla vinnu Alþingis. Margrét, þetta var náttúrulega svolítið hjartansmál hjá þér og þínu félögum. Já, þetta er og hefur verið mitt hjartansmál og ég á sæti í þessari stjórnskipunar eftirlitsnefnd og það ótrúlega sárt að heyra hvernig þið talað alla þá miklu og merkilegu vinnu sem hefur farið fram í þinginu þetta mál. Við hefum verið með þetta mál inn í þinginu tvo þingvetur og þar hefur verið farið velt hverjum einasta steini. Við hefum hlýtt á innlenda sérfræðinga og erlenda og leita ráða og við hefum farið yfir þetta mál frá A til Ö. Það var mjög erfitt að koma að þessu máli í umræðu í þinginu. Það var mikil fyrirstaða í þinginu að fá máli þær inn og fá að ræða það eins og þurft að gera og það er svo mikil hneisa að þetta þing skyldi ekki hafa klárað þetta mikilvæga mál en þess að akkurat þessu þingi, þessum fjórir af fimm flokkum sem komist inn á þing, lofuðu þessu í kosningum. Þessu þingi bara siðferðisleg skylda til þess að klára þetta mál með sóma. Við lögðum þetta fyrir þjóðina, yfirgnæfandi meiri hluti þjóðarinnar var samþykkur því að leggja frumvarpið til grundvallar. Við spurðum nýmæli og þau voru öll samþykkt með já og sum mjög miklu. Og við áttum með þetta ekkert að fara í einhverja eina grein, við áttum að afgreiða þessar 113 greinar með sóma. Já, hafnar því alveg að málsmeðferðin að það hvernig málið var lagt upp og hvernig það var unnið hafi steytt í á þetta skýr? Það er mjög erfitt að vinna svona mál í þinginu þegar það er ríkur vilji hjá, mér fannst þeirra ríkur vilji hjá í ríkisstjórninni, mér fannst þeirra ríkur vilji inn í stjórnarflokkunum, en ekki meiri hluta vilji, eða sem sagt meiri hluta vilji, en samt fyrirstaða. Og það var svo greinilegt að það var verið að leggja stein í götu þessa máls, ekki bara frá Sjálfstæðarflokki og Framsóknarflokki, heldur frá miklu fleirum, frá upphæði, frá embættismannakerfinu og svo víðar að. Þetta var stjórnarskrá fólksins og það er svo grátlegt að við skildum ekki geta klárað þetta.